Tírense para acá porque si no, para allá les va a llegar el humo. Sí, po. Me acuerdo cuando vivía en la Ocupa. Qué hermoso está Oye, bueno. agüita. Hermosos tiempos que no volverán. Después hay que tirar la tierra, cabrón. Por ahí no hay una hueá con hartas ramas. Para que me la tires para acá para partir y seguir echándole leña. Eso tiene poco. Tenía atrás una hueá. Eso. Una rama pura bien larga. Es la que grande echando. Esa misma hueá. Ahora dilo. No, la hueá que habéis tomado. Es que esa tiene popó. Ahora dilo, Chris. ¿Qué cosa? Esta weá es Nightmare. Julián. Esta hueá es la cuerpo. Pero con voz ruda. De macho. Como lo habéis dicho antes, pues loco. Puta, es que me salió el alma. Con voz de Sí, weón, te salió el alma. Esto es Nightmare, por loco. Es que esta hueá es Esto es Nightmare. Nightmare. Salir sin saber dónde mierda vamos a parar. Ahora el copete. Sí, weón.